Conas tá agat? Seo físeán mar gheall ar dhíochlaonta na Gaeilge agus mar a fheiceann tú tá 5 dhíochlaonadh sa Ghaeilge agus beidh mé ag tabhairt cur síos ginearálta, réasúnta ginearálta orthu uilig anseo. Is féidir na díochlaonta a úsáid le hinscne an ainmfhocail a oibriú amach agus chomh maith leis sin le claochlú an ghinidigh a oibriú amach freisin agus feicfidh sibh samplaí de sin sa bhfíseán seo. An chéad díochlaonadh, Bíonn na hainmfhocail uilig sa chéad díochlaonadh firinscneach agus san ainmneach uatha críochnaíonn siad uilig ar chonsan leathan. Cúpla sampla de sin ná bád, fear, ceol, b'fhéidir féar agus iasc freisin. Ceart go leor, agus mar a fheiceann sibh, tá siad seo uilig an-ghearr mar fhocail agus tá siad leathan, mar a dúras. Anois, nuair a chuireann tú ainmfhocal nó ainmfhocail an chéad díochlaonadh sa ghinideach, caolaigh, is gá iad a chaolú, go bunúsach. So, sin barr an bháid, aghaidh an fhir, b'fhéidir luas an cheoil, boladh an fhéir agus blas an éisc. Sin cúpla sampla ó bharr mo chinn. Leo siúd uilig, feicfidh sibh ansin an difear idir an t-ainmneach uatha agus an ginideach uatha firinscneach. So sin iad cineál leis an alt rompu agus leis na hathruithe ginidigh orthu. Anois sa dara díochlaonadh beidh na hainmfhocail seo uilig agus iad san ainmneach uatha, beidh siad ag críochnú ar chonsain chaola agus ar chonsain leathna. Ach beidh formhóracha baininscneach. Cúpla sampla nach bhfuil baininscneach ná im, teach agus sliabh. Sin iad na heisceachtaí atá sa dara díochlaonadh. Ach chuile fhocal eile, beidh siad, beidh siad uilig baininscneach. So cúpla sampla ná páirc, bileog, b'fhéidir feirm, pian, agus déarfaimid ceann a chríochnaíonn ar ACH, b'fhéidir gealach. Anois, roinnt de na rialacha a bhaineann leis seo, leis, breathnóidh mé ar na cinn rialta go príomha anseo agus beimid in ann breathnú ar chinn neamhrialta ar ball le chéile, cineál mar ghrúpa. So. Seans go bhfuil an ceann seo cloiste agaibh, lár na páirce, dath na bileoige, geata na feirme, cúis na péine agus solas na gealaí. Anois, feicfidh tú i gcomparáid leis an gcéad díochlaonadh ansin, beidh an séimhiú ar an ainmneach uatha. Scéal, líonfaidh mé na bearnaí seo isteach agus ansin míneoidh mé i gceart é. Anois, san ainmneach uatha, Bíonn séimhiú ar na hainmfhocail bhaininscneacha uilig, sin na cinn seo, sin san ainmneach uatha. Sa ghinideach, ní bhíonn séimhiú orthu, agus a mhalairt atá fíor faoi na cinn fhirinscneacha, is é sin le rá san ainmneach uatha nach mbíonn séimhiú orthu agus sa ghinideach uatha go mbíonn séimhiú orthu. Anois, ceann de shainghnéithe an dara díochlaonadh ansin, chonaiceamar sa chéad díochlaonadh gur chaolaíomar an t-ainmfhocal sa ghinideach. Sa dara díochlaonadh, déanfaimid go ginearálta caolú agus í a chur ag an deireadh. Tá sé sin fíor faoi bhileog, faoi pháirc, faoi fheirm, faoi phian fiú. Athruithe éagsúla déanta ar na focail éagsúla ansin, ach go ginearálta sin an rud a rinneamar, caolú agus í. Más focal baininscneach é a chríochnaíonn le ACH, déanann tú AI fada nó I fada den ACH nó den EACH. So, rud atá á rá agam ná go mbíonn sé sin agat nó go mbíonn sé sin agat. Ceart go leor. Agus maidir leis an tríú díochlaonadh, bíonn idir ainmfhocail bhaininscneacha agus firinscneacha sa díochlaonadh seo chomh maith, agus roinnt den chúpla sampla ná na focail a chríochnaíonn le OIR nó EOIR, cinn a chríochnaíonn le UINT, IUNT, cinn a chríochnaíonn freisin ar A fada INT agus cinn a chríochnaíonn ar A, I fada, I fada OCHT. Sin cúpla sampla. Sea, cúpla sampla sin. Anois, cé hiad na hainmfhocail seo? So, tá cúntóir againn, an cúntóir, agus an múinteoir, agus don dara cheann ansan tá an chanúint, mar shampla. Sea. Agus don cheann seo bheadh leithéidí tiomáint. Sin ok. Agus b'fhéidir teicneolaíocht. An teicneolaíocht. Agus sa díochlaonadh seo, séard a déanaimid ná go gcuirimid a ag deireadh an fhocail lena chur sa ghinideach. So, ról an chúntóra agus bord an, oops, mhúinteora. Blas na canúna. Tábhacht na tiomána. Síneadh fada. Agus b'fhéidir luach na teicneolaíochta. Ceart. So feicfidh sibh go raibh orainn litreacha, litreacha éagsúla a fhágaint ar lár ach go ginearálta chuireamar a ag deireadh na bhfocal. Agus tá súil agam go bhfuil tú in ann oibriú amach anois cé na focail atá firinscneach agus cé na focail atá baininscneach ón chéad agus ón dara díochlaonadh a rinneamar roimhe seo. Féach na séimhithe san ainmneach uatha. Bíonn na cinn sin baininscneach agus más rud é go bhfuil séimhiú ar an nginideach uatha, san sin a rá agus. sin ón scáileán, leithscéal. Léiríonn sé sin an chaoi ina bhfuil sé seo á dhéanamh agam beo agus nach bhfuil nótaí á úsáid agam. Tá sé tá sé seo go díreach á dhéanamh agam cosúil le rang ar an gclár dubh ach gan leabhar a bheith os mo chomhair. So beidh botúin anseo is ansiúd, mionbhotúin, tá súil agam. Ach sea, déanaim iarracht iad a cheartú chomh sciobtha agus a fheicim iad. Ach maidir leis na hinscní agus na séimhithe sin, tá siad sin i gceart, ná bí ná bíodh tú buartha fúthu siúd. Sea. An chúis nach bhfuil séimhiú anseo ag an tús tiomáint agus teicneolaíocht ná toisc tosnaíonn an t-ainmfhocal le T agus ní chuirimid séimhiú ar ainmfhocal dar tús T riamh. Bhuel, ní nuair atá ag teacht ar lorg an ailt agus iad baininscneach, sin an uair nach gcuirimid séimhiú ar na hainmfhocail sin. Ansan, ceathrú claonadh, seo hiad na focail a fhanann mar atá siad sa ghinideach agus seo hiad na focail a chríochnaíonn ar ghuta. Díreach is é ráite agam, guta, seo chomh maith agam é a chur isteach. Guta, mála, siopa agus san áireamh sa díchlaonadh seo toisc gur seo na hainmfhocail nach n-athraíonn sa ghinideach nó nach n-athraíonn a ndeiridh sa ghinideach, beidh leithéidí coinín agus cailín agus nóinín, sin na focail a chríochnaíonn ar I fada N go traidisiúnta. Ní hionann sin agus I fada N a chur ar deireadh ainmfhocail agus pé rud lena brí éagsúil a chur in iúl. Beidh roinnt de na hainmfhocail seo firinscneach agus an chuid eile acu baininscneach. Bun an bhaile, lár an tseomra, úsáid an ghuta, dath an mhála, doras an tsiopa. Tá siad seo uilig firinscneach ach tá cinn bhaininscneacha sa cheathrú díochlaonadh freisin. Go ginearálta bíonn na cinn bhaininscneacha teibí, nó i bhfad níos teibí ná na cinn atá roghnaithe agamsa, pé scéal é. Cinn cosúil le, b'fhéidir, taithí nó Ní féidir liom smaoineamh ar aon cheann eile ó bharr mo chinn, ach má théann tú chuig focal.ie agus déanann tú cuardach casta, beidh tú in ann an ceathrú díochlaonadh a roghnú ansan agus ainmfhocail bhaininscneacha a roghnú chomh maith, agus má chuardaíonn tú an comhartha céatadáin, tabharfaidh sé sin chuile fhocal sa díochlaonadh sin duit agus feicfidh tú cinn bhaininscneacha ansin. Pé scéal é, tá an focal íorónta ann, tá sé seo íorónta agam anois, ach tá an focal cailín firinscneach freisin. So b'fhéidir gúna an chailín. Féach sé firinscneach ansin. Sea, so, sin cúpla sampla den cheathrú díochlaonadh. Go ginearálta, nó an rud is tábhachtaí ná nach n-athraíonn na hainmfhocail seo sa ghinideach. Agus tá sé tábhachtach go mbeadh díochlaonadh mar sin againn sa chaoi gur féidir linn focail iasachta a úsáid sa teanga agus sa chaoi go bhfuil áit nádúrtha sa teanga againn dóibh agus sa chaoi gur féidir linn iad a úsáid lenár ngramadach nó le gramadach na Gaeilge, bíodh gur focal Francach, focal Béarla, focal Seapáinise, focal ar bith é, beimid in ann an focal iasachta sin a úsáid amhail agus gur focal as an gceathrú díochlaonadh é. Tá brón orm faoin búip sin, bhíos ag bogadh síos chuig an cúigiú díochlaonadh ansin. Maidir leis na focail atá sa cúigiú díochlaonadh, siad seo na focail atá níos neamhrialta ná na cinn eile. Agus arís, bhuel, baininscneach den chuid is den chuid is mó a bheas siad. Ach beidh cinn fhirinscneacha sa díochlaonadh seo. Beidh siad ag críochnú ar ar ghuta nó ar chonsan caol agus taispeánfar roinnt samplaí, monarcha, sin ceann acu, agus cara, sin ceann eile. Fan go bhfeicfidh mé an féidir liom smaoineamh ar aon sampla eile. Ní féidir ar bharr mo chinn anois. Athair, b'fhéidir, sin sampla maith eile. Nollaig, sampla eile. Cathair agus déarfaimid eochair. Mar sin, an mhonarcha, an cara, an t-athair, Nollaig, an chathair agus an eochair. Anois, breathnaigh ar na leaganacha ginideacha a mbaineann leis na focail seo. B'fhéidir. foirgneamh nó foireann, b'fhéidir, na monarchan. B'fhéidir breithlá an charad. An ceann a dtaitníonn le gach éinne, bíonn sé seo ar eolas ag gach éinne. In ainm an Athar. Agus bíonn an ceann seo ar eolas ag an-chuid daoine freisin, lár na cathrach. Agus poll na heochrach. So féach go bhfuil athruithe éagsúla ag teacht air sin. IR atá ag deireadh cathair agus eochair, déanaimid roch de sin. Ba chóir dom é a scríobh mar sin. Agus más ag caint faoi athair agus Nollaig, Nollaig atáimid, leathnaíonn tú na hainmfhocail san sa ghinideach. So, leathnú ar chinn eile. So féach go bhfuil siad seo an-neamhrialta. Agus cad é an sampla eile a bhí againn? Ó, sea, móide N nó móide D i gcás monarchan agus i gcás, sea, i gcás monarchan agus i gcás carad. Sin roinnt samplaí. Tá súil agam go raibh sé sin cabhrach agus go bhfuil sibh in ann an físeán sin a chasadh siar agus breathnú ar roinnt cleasanna nó bealaí éagsúla le cuimhneamh ar inscne an ainmfhocail. Agus b'fhéidir gur féidir leatsa freisin córas éigin a oibriú amach duit féin leis na hathruithe ar ghá iad a chur ar thús an ainmfhocail a fhoghlaim. Rud a dhéanaimse féin, nó a dheirimse féin le daoine ná bosca aireach mar seo agus 4 spás bheith ann agus más má dheirimid gur seo baininscneach, seo firinscneach, seo ainmneach agus seo ginideach, beidh séimhiú ansin agus toisc gur gá go mbeadh an ginideach éagsúil ón ainmneach ní bheidh séimhiú ansin agus toisc gur gá go mbeadh firinscneach éagsúil ón mbaininscneach go bunúsach. Ní féidir séimhiú a bheith ansin, ach tá ansin. Agus is féidir na ticeanna agus na X-anna san a athrú thart agus ag cur in oiriúint d'ainmfhocal dar tús gutaí freisin. Sa chás san bheadh an, má thosnaíonn siad le guta, ní bheadh aon athrú ansin agus bheadh an t-athair mar shampla ansan agus an t-árasán nó fan go bhfeicfidh mé, sea, an t-árasán a bheadh anseo sa sa chéad díochlaonadh. Ach pé scéal, ní bheadh aon, ní bheadh. anseo, mar a fheiceann muid ansin, na heochrach. Sin an tic sin. So sin mar atá, tá na consain éagsúil ó na gutaí agus tá baininscneach éagsúil ón bhfirinscneach agus tá an t-ainmneach éagsúil ón nginideach. Agus sin mar a oibríonn córais gramadaí, bíonn siad cineál, bíonn gnéithe áirithe de i gcoibhneas le chéile agus cineál, bhuel, déanann siad ciall sa mbealach céanna ina ndéanann yin yang cineál ciall agus má fhoghlaimíonn tú ceann amháin acu, tá an chuid eile foghlamtha agat i ngan fhios duit féin, ar bhealach. Tá súil agam go gcabhraíonn sé sin agus má tá aon cheist ag éinne, fág teachtaireacht nó nóta faoin bhfíseán. Slán!